Dahil nga din mga kasin, ti pala kay basa iti problem of the day. Ngayon tayo ito balakadan. The problem of the day ni Perla iti Qatar. Kas paulo ti parikot na. Ti umuna kanu ated-ted. Ti regla. Iti may awi makakatawa. Madinsamot saad na dito. Ano, nakasarseryoso pa lang ibagba. Nakasarseryoso. Take to. Nakapakatawa mo kami neta. Take to. Ito advertisement kami dito. Papaalawa. Ti kanu umuna ated-ted. Ti regla. Ang kami nagkakatawa. Seryoso. Hindi problem. Sorry mga kasin. Okay, ulit. Ti kanu umuna ated-ted ti reglat iti babae ket makaagas wenno makaikat ti taramidong agpayso kadi. Ngimsakbay man day takasin rumamanak mamasan. Baka kumulbet nga rin sa intag Respina. Ay, banda no? Ni baundan to sigurado. Dating nga Roden. Dear Cousin, umunaman ti amin kat kablawang kayo tinimbag nga oras di tanay Mars Studio. Ken kablawak pa di kiti nakadado a viewers yo kada ito'y programa yo. Kumusta ka itan kasin? Awagan naklatan itinagan a Perla. May saak nga OFW dito'y Qatar. May saak nga single mother kasin. Tay anak ko bumalasangin. Nabayagin na panawen aparikot ko, iti kinaado at aramidong ko kasin. Sipod pa'y di balasangak. Ket itan, isumet ten ti parikot, tay balasang ko. Papabasulin nakpeket din ti anak ko. Gaputan natawid na kano. Natawid na kano kanyak. Ket jak kumakayat asagabaen ti anak ko, ti sinagabak a parikot. Parikot iti biyag. Gapo ka digito'y kinaadol at aramidong ko. Iso nga, uri anyaman na wagas ang mabalin nga aramiden tapno laeng maliklikan ti panagado ti taramidong ti anak ko ket aramiden mi. Ket sapay ko mababaen di paningibasam ti parikot ko ket mabalakatan da kami. Istorya kanyak ni Auntie Lusing idi ubing akpay. May sanga chismosa dito'y lugar mi. Taimbaga kano dagiti babakit idi ka banbanwagan da. Nga tay umununa areglada ket igulgul da wenno pagdiramos da tapno saan dang agtartaramido. Kahit nasawen tay umuna ated-ted ti damo aregla. Numan saan da nga naaramid da ito, iti mo na ang panagreglada, ket mabalin ka nupay, iti mo na ated-ted, ti may kadua pa nagregla. Grade 4 ak pay laing idi kasin. Ubingak pay laing iso nga namati ak. Naimula ti panunot ko. Ket namati ak met kadidi. Reyna ti chismosa nga baket nga ni Auntie Lusing. Namuna ta agistorya ket Adam, amalan ng atabako nga akin unig tirong-rong na. Diyak ngamin kayat ti agtartaramidong kumakasin. Ni tatang ko, nulabsak ti agsao.
Kasla nagdalanan ti anay ti rupa na gabot ti kinaado nga blackheads na. Uray ni nanang ko adumet ti taramidong na. Ket isudan ati imalaak ti kinaado at taramidong. Ay na. Ay na, edi da kami ti bumalasitang. Awan ti agtaod nga taramidong mek. Awan agtaod nga taramidong kada kami balasang ko. Kino na tayo bakit lusing kanya. Namuna tayo aksyon na pa nga aprosan ti rupa na. Sa bagay medyo talaga nakinis ti rupa na. Ay na, balasang ko. Saan pa nga uso ti imudes kada whisper idi eh. Dagay tayo uso nga pag apot ti mabagbagi kaya tayo bagbagada nga feminine wash. Awan pa'y dagita edi balasang ko. Intuloy tayo bakit nga nagsao. Sana kadiin to doday ito'y kukuha ko. Ti us-usa rin mi idi kwa ket pasador. Ken ikan mi in kami agpaw-paw jay waig no kwa kas jay. Apay anak pasador anti. Aket tayo nakopin nga supot ti arena walasang ko. Isot isel-sel mi idi ti kalson mi. Ket mayat mutlat ta. Iso ti tinantandaanak ti imbaga ni Antilusing kasin. Tay umuna nga reglam, balasang ko, isot pagdiramos mo, tapno saan kang agtaramidong. Day talatat mang mangig ko ti panunot ko. Inuray ko at talaga ti umuna panagregla kasin. Idi nagturpusa ko ni ti elementarya, ubingak pa lang idi, mapanak to pala makiayayam, Chinese garter, king bado, luksong baka, tinirwan lata, tila adda nga ayam diti, gagangay nga ayam idi, ti ubing, idi awampay ti gadgets. Gabor ta ubingak pa'y laing, kat sa anak pa'y nagregla, sa anak pa'y abing malasang. Idin na nag-high school akong kasin, Giant. Ay na, agtubon ti taramidong ko. Agtubon ti taramidong ko ket sa anak pa agmens. Tay basit laing nga taramidong met ket di nga nagtubo diti nagbaetan ti agong ken giwat ko ket agpanik akon. Kasi makitkitak ni tatang ko, ni nanang ko, jak kayat ko mga agbalinak akasjay. Baka maipaadaak kadakwada. Ket idin, umadun, titaramidong ko kasin. Ket itimay sa amalem. Adanadlaw ko nga rimuar. Yes, agmensa ko, agreglaksan. So wala pa anak, adagos iti kasilyas mi kasin. Idbabak ti kalson ko, nakitak ti pantik, yaho, pudno nga talaga, adaregla ko. Iso nga inikat ko tay pantik kasin, miningmingak. Ni kasano nga tangaron nga idiramos ko daytoy. Jakbat sinaludsud no kasano ti pamayan. Idikwan, inpunas ko iti rupak kasin. Grabe, sumgar pa iti dut-dut ko. Kaslag sina ti kararwakin ti bagik. Yak, nagariyak. Adapi sa... Gara kami agisistorya adapi sa bali nga angot na. Agat na laes sa tilapia. Ngayon punas ko nga talaga ti rupak kasin nang runa ka digiti nagtubuan ti taramidong ko. Kaslagat na tayo nga ikan, nalaes nga ikan kasin. Napalabas ti mga aldaw, nalpas metlaingin tayo umuna nga menstruation ko. Nakunak tinakim ko, matlat nagbalik. At dalatamot, nagtubo, nanayunan ba'y titaramidong ko kasi. Iso nga napalak kin Antilusing. Ay na, dimit ko naking kay di balasan ko, pag diram usmo. Kapian niya, kasano pinumaya-maya? Ala, anti, kasano kapag diram uskit, adadyayan ti pantik. Iso inpunas ko nga diretso.
Tabaring na birbirtod ko na. Nagloko ka nga ubingin, madia. Ala, iton madanunan manen, ti sumarunong nga pa nagreklam. Kasto iti pamayam. Kasto ito pamayam. Dumungig ka kami na, di kamot kami nagsalsulod. So, idida mo, balasan ko. Pagkilim to tay kalson mo. Nakataya yan tay tako. Isutut usarem nga pagdiramos mo. Kasda iti pamayam to, wan. Isong routine, bilin tay antilusing kanya. Kit kung kulak ti panunod ko, tala may isursuro niya eh. Tala may isursuro niya antilusing. Nyamot ito apakit. Tinandaanak ta imbaga ni antilusing kasin. Pekkelekto kano te kalson ko. Na nakataya yan tay tako. Isut usarek apag diramos. To make the story short, kasin, nadanunan manen, ti menstruation period ko, sumaruno abulan. Ket idi nariknak, dagusak na nagturong iti kasilyas mi. Naikat kon, diti pantikon, nakataya ti tako, ket pinekkel ko hasta kasin. Pekkel. At damot siguro sa ngakot sarita, wala sa tinapekkel ko. Ti makadakes kasin. Din sublik ngayon suot ti paldak. Ket ti pantik in paigid ko. Jak na puutan. Nalipatag gayam nga inlak. Ti ridaw ti kasilyas mi. Ket dagos sa simrek ni manang ko. Dagos na nga inalat ay tako. Ket kinargaan na ti danom. Di kuhan diretso ng bulumog. Api kas ti tiraman dati danom sika perla. Agat na tay abao. Gan api kas la nalibig dati danom tay ita. Aglat latin nga taman tay bumbata yon. Iyak ko nakti panunod ko kasi. Jak man amo manang baka nalibig ti danom na talaga. Iso tinsong bat kulatan kini manang tajakket nga ibaga nga adda karga na amens ko tay lako tay tako akinargaan na ti danom a pinagmulumog na. Di kad madiman ang natuloyen ti panagdiramos ko kumakasi. Nagmalas kan perla ko nak ti bagik. Saan ko manen na natungpal tay bilin ni antilusing. Gaputan alpasen ti may kadwa amens ko ket tibilin ni antilusing ket ti umunaken may kadwalae nga panagregla kano ti epektibo nga pagikat ti taramido. Ket jakmet ana aramid kasi. Iso saan ko na naliklikan wenno na igawidan ti panagtubo ti nakadado at taramidong iti rupak. Pati barukong, bukot, nakaadado. Iso nga idi agbasbas sa agkasin. Permi ti babain ko, naapektaran ti self-confidence ko. Awan pa'y mangayat nga mangharim kanyak, idi, gapo iti kinaadu ti taramidong ko. Agingga nasanay aklatan, nasanay ti bagi kon kasin. Iso ti mindset ko, inaldaw-aldaw, kada mapanak agbasa ket normalak kaing. Taadamet, digiti padak akastoy ti saad na. Agiga nga saan kon nga ibain oray no pagkakatawaan da dagiti tarimidong ko ket at least ti panunod ko adut maparparagsak ko a tao. Agingga nga idi agtawen akon ti 19 kasin nasursuro kon ti aginom ti arak. Gaputang imato ti kumpiyansa ti bagi kon tanasanay akon ti kasasaad ko ti kinadut taramidong ko. Ket na ibarkada agmeten. Met ti bain kon panggip ti taramido. Confident na kiti. Nulo ko maawan dagiti akit nalapsatak ko mamot akasin. Ken pagpanakkel ko napintas ti bagik. Naminsan narabii ang nagiinom kami iti mais sa akalapaw iti asidig ti taltalon. Kakadwak dagiti barkadak.
Ket adda na pasamak asaan kumarumbeng ang mapasama. Tagay-tagay lang, friendship! Lagi mas gayam ti arak. Pulutan. Palagi mas may napulutan tayo, abal-abal. Idi bigla nga adda nagarasaas iti likod ko. Perla, napapananta. Kitinalyaw ko. Papananta, Noel. Basta, mapit talaing. Si ka, Noel, ha? Samad gandat mo kanya. At balak mo, friend. Basta, sumurot kalatan, Perla. Simurutak nga rod kini Noel kasin. Ket gaputag papada kamin, anaereng gaput ipat pa naginumi iti nasanger. Ket awan tinakadlaw kadagiti kakadwami ti panagtalaw mi adwa kini Noel. Ket nadanon mi ti may sapay akalapaw a medyo adayo iti nagiinuman mi. Awan ti silaw na. Hoy, Noel. Apay inayabanak dito eh. Anyat ubrain tak. Bagaman. Awa, nagringgor da nga ron ijay Perla. Nagringgor di kati kakadwata. Kahit ko mga da privacy ta adwa. Apay ko masapon mo ti privacy ta. Anyat balak mo, Noel. Among Perla. Mingmingan ka itay, bayad nga agiinom tayo. Habang bumaybayag nga aming mingmingan ka. Ken madmadlaw ko met tumamtama tayo inumin tayo nga arak. Kay gin nga adalaok na nga orange. Kasla puminpintas mo ti ba nagkita kinggan. Diyak pagit di malasin nung di kita taramidong mon. Kit ita data dito sa bali akalapaw awan ti kingki, awan silaw ta. Kaday talaing ranyag ti bulan ti silaw ta. Kat makita nalapsat ka si Kaperla. Nabartek ka talaga na, friend. Ay, nabartek ka talaga, Noel. Anya ta sasaway mo. Di ka lang maari kanya ako, nagado at aramidong ko ni. Awan la kanyak, dahita, Perla. Basta para kanyak, lalapsat ka. Kising ka mga ron. Kising ka ron. Ano na. Gaputa na sipnget iti ayan mi. Kenti bartek siguro ni Noel. Ket saan na napuntaan, dagiti bibig ko. No dikit ti akin kan nigid apingping ko. Ket nagdiso ti bibig na kadagiti taramidong ko. Anaganus pa ilaeng. Nagbartik ka talaga, Noel. Ano ko yung aya? Di pa'y mapuntaan di bibig ko ni. Tamit taramidong ko. Di bisungin mo. Nagkarik. Okay lang. Okay lang, Perla. Awan na niyaman na kanya. Idi ta bisitwen nakmanen. Ket gaputa na sipnget na talaga ken adda ulaw mi adwan. Ket timid ko ti si maruno anapuntaan dagiti bibig na. Nagdiso nga rod dagiti bibig na kadagiti taramidong titimid ko. Ket inkidem na nakitak inkidem ni Noel nariknak pay ti dila na anagay ayam iti timid ko kasi. Ngem siya kon tinangibaba ti rupak tapno agsabat dagiti bibig mi. Timet bartek min. Ken timet bartek kon ket nakalipat akon kasin. Intulok ko idin at amatagi ko anak ni Noel. Ni Noel asaan kumet ang nobyo. Ni Noel nga saan ba't ngagar-arem kanya. Ngam gwapo ni Noel kasin. Nangisit laeng. Napintas pa'y bagbagi nagaputa. Adda abs na nagaget nga mo pa nagtalon ka naggapas. Naruam tinadadagsin na trabaho. Inpaidanak nga rod ni Noel ket ijayan nga rinogyanan nga inikat dagiti pagan anay ko.
napasamak nga rod, ti saan ko maarumbeng ang mapasamak kasin. Ngem awan ti sabali ababalawek no di siyak metlaeng. Ta saan ko maan napasamak no sa anak asin murot kininuwel. Iti kabigatan na kasin, ket kasla sa anak amamati iti napasamak. Laglagipek iti napasamak ket inarikap ko tinagbaitan ti selang ko bayat apan panunutek no kasano nga inted ko ti bagik kininuwel. Saan ko met anobyo ken saan met nga agar-arit. Apya napasamak ti napasamak. Isu nga kaday di nga aldaw kinasaritak ni Noel. Hoy Noel, agsarita taman. Oh, api perla. Anyat pagsaritaan ta. Anya ti kayat nasawen ti napasamak ka data iti rabi. Kayat na basawen di jay ket nobyo kan? Nobya na kon? Duwatan? Anya? Anya napasamak ka data kay ibagbagang perla. Angaw kansa. Kit ti napasamak ka data iti kalapaw di talon dala kay iko. Api dim ko malagip? Dim malagip, Noel? Anya nga? Anya di kita bagbagam si perla. Api ko mga napanta di kalapaw dala kay ko. Idin to ati nagiinuman tayo. Malagip ko, tinagiinuman tayo di kalapaw da ilulong da Bernard. Kasano ko man danon tayo di... Imposible. Imposible adi mo malagip, Noel. Di malagip tinapasamak. Lagipem. Agpaiso ti bagbagak perla. Awan ti malagip ko. Saan ka malagip dati bagbagam? Api napantay ko ma. Awan ti malagip ko. Ano pantay jay? Tinaudi alagip ko. Kat agiinom tayo di kalapaw de Bernard. Iso ti malagip ko. Blanco ako no anya tinapasamak. Kalpasan na di jay. Makariingak iti bigat. Makariingak ti bigat. Nadlaw ko kasla nakalanlanit ti rupak. Lalo di kat ibibig ko nakalanlanit. Kat malagip ko kat abal-abal met ti pulutan tayo. Api adangatan ng itugot ti lechon. Palalam Noel, agpudno ka. Baka met niliblibak mo laeng saan mo malagip. Ilibak mo ada napasamak ka data. Inawis na kanapan di kalapaw dala kay iko sa nakbinisito ni tinamin ado nakapapaot. Pati di kati taramidong ko inang anggumpay. Sa mo inalatikin na babae. Ibagam, sa mo ibagay ta nga awan ti malagip mo. Anya to ko ng perla. Tilaad na nga isa sa pamparak kumamatin nga bisitun ka. Sa may baga pati taramidong mo inang anggok. Yak! Agpaisumet, gago ka, pinagbabartikan naklaeng. Kahit nasawin, pinagpapasan naklaeng. Gapot arem mo, gapot kinabartik mo, kasyay. Awan talaga malagip ko. Awan malagip ko perla. Nakpalaangin, di tamon. Ti alisto, ti taray ni Noel kasin. Kasta unay, ti sakit tinakim ko kasin iti napasamak. Pudno nga tanga saan na malagip ni Noel, tinapasamak kada kami. Welo inlibak na laeng. Katsipod idin, saan nga nagpakpakita ni Noel kanya. Ket napalabas, dinasurok 2 bulan. Ne, api na tamaulawak. Wa! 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 Ti ababa nga istorya nagsikugak kasin. Nasikuganak ni Noel kaday di na minsan na rabii ang nakalipat kami. Gapo iti barbartek mi. Ket idi ikamat ko kumati si kugko kay ni Noel tatakderan na. Ket saan meten ang nagpakpakita. Inlemeng anak meten ni Noel. Pinadakkel ko nga rod ti anak ko uray no awan ti ama na kasin. Ken iti tulong dagiti naganak kanyak. Ket gapo iti rigat ti biag iti single mother akas kanyak. Nakigasan gasatak dito'y abroad. Awan met ti sabali alalaki adimteng pay iti biag ko. Awanin. Awan ti nag-aarimpay kanyak. Liniklikak meten ti aginom tabakakit di adamanen kas ken ni Noel narigaten.
Sa nga pulo ket talo ti tawenen ti anak ko kasin. Ket ti parikot ko kastoy. Ma, dabagak api agtubo met ti taramidong kon, kasking ka. Kasta ka din to met ti rupak, ken bagik ma, kasking ka. Kas kadalulo ken lola. Tsak kayat matulad king ka ma, pangasim matulungan dak, anya taramidek. Baka tuloy-tuloy deti, mapainak pa yaman nagbasan ni, nagdakkel deti, nagtubo at taramidong kon ma. Ala-alak ko, iyuray mo taag salud-sudak no anya ti mayat apang kontra ti panagtubo ti taramidong mo. Jakmut kaya't amatulad ka kanyak, wala sang ko. Di ka maawanan ti namnama. Adaak la dito eh. Aramidik ti amin tapno di ka matulad kanyak. Ket kaday di panagsarita mi ti anak ko kasi nalagip ko day di bilin ni Auntie Lucing kanyak. Ti pamatik ket dandanin madanunan ti umuna pa nagregla ti balasang ko. Ket pamatik pay. Ti pay pamatik ket baka sa anak ko maan nagtartaramidong ti kastoy nga kaado. No natungpal ko laeng ti bilin ni Auntie Lucing idi. At ti umuna ated ti umuna may umuna ken may kadwa panagreglak ket ideramos ko kanu laeng ti rupak. Ta iso kanu ti epektibo nga mang kontra ti panagtubot taramidong. Agpaiso ka di daytoy kasin. No apay mamati akunak. Nagadun ti napadasa kon nga agas. Agas, sabon, ointment, cream, tanaka, na duma-duma at treatment, nagpaderma, daaminin. Kada agbakasyonak, mangilasinak lata ti kwarta pagpadermak. Awan tumet lata epekto na. Iso ang naawananak dinamnaman. Kunada pa'y sakit kanu daytoy. Narugit kanu ti darak. Ngim no mapanak met agpa-doktor, agsalud-sulak ti doktor, awan met amuda nga agas, no resetaan dakman saan tumet nga effective. Naawat ko nakastoy, ti saad ko kasin. Ngim jak ko makayat, apati ti anak ko, ket sa gabaen na ti kastoy, aparikot iti biyak. Saludsudek man kada kayo kasin, agpaiso nga ta, taykon ko na ni Auntie Lucing. Anyat aramidek, tapno saan nga umadu ti taramidong ti anak ko. Agyamanak, ti panangibasam to'y parikot ko kasin. More power to your program. To'y agproblema. Perla. Iti Qatar.